Aduh, sing nawang pragina betua jani né. Aduh, demenan. 2 tahun setengah sing ngigel-ngigel. Tumbén maan kesempatan ngayah di Sayan, balik raga terhibur. I Open nelpon. Beli ngigel jumah cai beli, karena cang sing ada jumah. Ya kebayangi kan. Sing ngalih gaé jadi. Temu yang ngalih gaé. Nah, sing engkén jam kuda mulai. Nak singkat né satua né selidan mulai. Jam 8 kok mulai. Wah, men semangat kang ngaturang ayah tiang uli Klungkung jam 4 pemajalan ke kamar mandi. Manus malu bedik lah ada di Sayan penabuh bagus-bagus gini. Penonton jegég-jegég, bajang-bajang itu. Manus tiang gabios-gabios dong sabunan sing. Kekini kulitnya langsung suud manus langsung mulai ke sanggah mabakti. Eh, makamen malu. Kalau kamen pada mabakti ke Betara Hyang Guru. Ratu Betara Hyang Guru titiang jagi ngayah calonarang ring Sayan mangda selamet nggih. Masaut Ida Betara Hyang Guru. Ketekok, ketekok. Para bukak rong teluni sepanan ngaturang canang, tas siapa mataluh ditu. Langsung tiang ke paon muka kulkas jemak canang. Maturan ya. Ratu Betara Hyang Guru tiang maturan canang dingin sekali. Tiang jagi ngayah ke Sayan mangda selamet nah. Nggih, mau majalan, majalan kamu. Hibur masyarakat, pang ilang Covid deh. Pidan selama Covid anak ngodalin sing dadi. Anak nganten sing dadi. Berkumpul koné sing dadi. Niki piodalan dini masingkat 2 hari. Pangengalan pang sing ada nak berkumpul, wah, play montor dia uling Klungkung, wah, pus. Gas kanan angkat, cet, ban muka majujuk. Gas kiri angkat, cet, ban belakang majujuk. Ampere sepeda motor yang papa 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 160. Play motor yang telung atak. Pus, pangengalan dekat riki, wah. Mara dekat di Gianyar, ramé jalan. Boh, ini macet, ini sing ngidang dekat di Sayan gitu dia. Lampu liu di Gianyar, galang melintang, jelema ramé, polisi liu. Pokoknya nak ngujang, sing ngidang jalan, sing ngidang lewat, ini macet jalan. Wénten nak ngaba helm majalan, gantung, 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 gantung. Pak, nah wénten napi niki, Pak? Adi anu di napi adané? Adi macet jalan nih, ada tabrakan. Don. Nah, ada rahasia. Oh, rahasia napi, Pak? Sepeda motor apa mobil? Sing tawang. Mesandi jani ada rahasia. Sing tawang. Kayak gini, Pak, adi sing nawang apa? Benar rahasia. Oh, rahasia. Oh, rahasia. Sret, maan tiang celah, sret, ke pinggir tiang, dok, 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 liwat, kan macetnya, sret. Cek stop polisi ya. Bip, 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 bip. Nih kang ija nih, yang kang ngayah, Pak, calonarang di Sayan, Pak. Nih, surat-surat lengkap, lengkap, Pak. SIM ngaba, STNK ngaba, BPKB ngaba, helm nganggon, jaket nganggon. Eh, Pak, kena tilang nih, kena tilang yang punya. Nih apa masalahnya dia yang kena tilang nih? Nih, Pak, sing konsekuen ngaba motor kayak tuang. Dija tiang sing konsekuen ngaba motor. Nih, Pak, sing konsekuen ngaba motor, motor Pak kan Kawasaki KLX. Ini jaket Pak di Honda. Mah helm Pak di Scoopy. Waduh, pelih tuh. Yén kéné saya pelih ngaba motor, saya bani nilang Pak polisi ke ketuang, gedeg basang. Mak katik korék jang di matané, banyak nelik matané. Saya bani nilang Pak polisi lu. Adi bani nilang polisi, dija pelih polisi. Pak jadi polisi juga tidak konsekuen. Pak kan polisi. Tuh, pulpén Pak, adi pilot. Mara Baliné pulpén pilot. Wah, ini perginé lawan mencingklak, kalangan majalan, majalan. Apa majalan, siapa motor ya, kata. Nah, itu apa lagi motor? Kékélan, apa motor, Pak? Nah, kékélan kena sini mau, kan. Play motor dia, sas, ke dini. Woi, parkir, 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 parkir. Masuk, masuk, masuk. Ada Indian masuk ke pura lah, kuyuh. Joh parkir itu, pang ten macet jalané, kénten demen dia ngayah iriki, ring Sayan. Wah, jelas bener. Wah, ini Pak ada aja mau pintuan nih. Namaya. Beh. Magending cepok Luna Maya. Sing ada gending ané luung apa mai? Yé, né Luna Maya tuh. Kiriang, kiriang, ané. Pedampiak, pedampiak, para panjak, makejang. Sekekong mesuriak. Tuh, dija ngalih sebet ini. Hei, ada sebet sini cara hancur. Botol kecap. Terus botol kecap. Itu kenapa? Kecap botol. Itu kenapa sih? Nah, pakai itu. Kereang, kereang, sererengan, sererengan. Hei. Nah. Dini suba élingan demen atiné, ya. Ayo, ayo, ayo. Ada nang jedeng igel, Ci. Ler, oh, Ci. Wah, memang luung cara kalangan tajam. Kalangan tajam, geng, geng. Sugra, terus. Mara cing orang Luna Maya, nak dané bebesu dulu. Pun susus, kadéna manggil raga. Siapa dong Luna Maya nih, Mas? Mana? Ini nak mayu-mayu, nak mayu. Dek itu dané jero mangku istri. Pedampiak semetoné ramé. Ramé, geng. Karena kamu balik. Yé. Jani apa adang jani? Oh, mumpung apa dané mara mabuka nih. Oh. Ibidan lah nih, aduh. Piodalan di pura maturan raga uling jumah, ngayang mabakti uling jumah. Tetap nganggo prokes. Jani, oh, jani kan nak vaksin ya. Suba makejang, mabooster. Mabooster. Mabooster dong, mabooster. Mavaksin dua kali. Ping telu. Jani lén. Nggih. Nah, zaman berteknologi canggih. Teknologi ini. Ibidan masuk sing dadi ngaba HP. Mula matangkep asal ngaba HP, matangkep HP. Mapanggil, HP mejang. Menjani? Jani sing perlu masuk, tapi harus ngelah HP. Oh, gitu. Tugas ditu. Di HP ini. Di HP. Pangeran, kan? Nih, jani harus ngaé magenep tugas ditu masih. Di HP ini. Sing sempat ngaé taktik. Ngapa tadi tuh? TikTok. TikTok. Dekat ibu-ibu, ya. Apa dong? Makan. Ani kéné, wén, jani baru. Ya, baru. Oh, baru. Ah, memang cangé jumah milu, Mas, eh. Men-TikTok, ah. Ah, ada cangé orang. Zamannya gitu. Kok paon kéné? Tungkol kéto apa lebang nasiné? Iya. Nyak ben ani ngelah Instagram dong. IG. IG. Deket nih, dini gua bisa ngeliat aja nih. Tadi gitu? Iya, main story dunia. Iya. Cang itu. Wah, muané lagi pesuruh. Wah, penyanget. Hai guys, kita persiapan ngeliat, guys. Itu ya nih. Nah, mudah gumi maju makejang nggon medsos. Jani ada calonarang dini. Sing yo nak uli dini kan nawang calonarang. Tadi gitu. Uling Denpasar nawang, uling Klungkung nawang, suba ada di medsos. Oh, di Sayan ada calonarang. Ané ngigel nih. Oh, ada persatuan tuh di Facebook. Persatuan Sekedemen Calonarang. Masih takon, hari ini di mana adakah persiapan calonarang? Sautin bos, kan. Lah sini ada masih nyautin. Nggih. Hari ini ada di manakah? Di Nusa, Batu Nganang dong. Soal nah, di Batu Madeg, di Batu Nganang, alih-alih ini sing ada dong. Artinya énggal berita nih. Berita. Ibu-ibu masih gitu. Oh, ini tinggalin pedampiang, bajang-bajang. Ada nak bajang-bajang sing bersih jani. Makejang bersih. Ada bajang-bajang sing nyekel HP jani. Menyekel wajib. Makejang nyekel HP. Kadang-kadang ya nak kecat, tunangané bajaka ada nanya mau balik. Ya maka HP-né. Oh. Tunangané kecat, tapi bener. Itu zamannya jani. Gitu. Yén ke pura gitu, Mas. Kéngkén. Yén ibu-ibu zaman pidan, ya zaman jani melénan. Melénané? Ah, yén ibu-ibu zaman pidan jani boda-oda. Lakar maturan ke pura lén. Lén. Matakon kén pisagané. Apa takonan? Eh, Mén Ila, Mén Ila, Mén Jantuk, Mén Jantuk. Bengelah wowohan apa jaja keraturan ke pura? Itu ibidan. Ibidan. Jani ibu-ibu milenial lén matakon. Kéngkén. Eh, Bu Dewi, Bu Dewi. Bu Mia, Bu Mia. Nanti ke pura pakai kebaya yang mana ya? Nah, kompak, pang kompak. Jatuhnya nih apa? Oh, ya kompak lah, aturan apa sing, Dén? Oh, aturan. Bayar. Nah, itu tuh, ibu-ibu baju kebaya 800 ribu. Harus ané kelas Prancis. Tamen 600 ribu. Oh, paling tidak misi songket tembakan. Sandal tinggi dan 300. Iya, pang perjalanannya lu, ya. Bunga emas beda segram. Adi kira. Jangan nyuwun aturan ini. Adi bisa. Pasti rusak bunganya. Nyak, nyak, masih. Oh, itu bedanya. Itu bedanya. Iya nih, bidan, ibu-ibu bidan ngelah oka bayi. Bayi. Gelem. Gelem, ah. Ke tegalé ngalih sembung, kucek, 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 sambilang ngemik-mik. Apa? Aduh, Betara, kau yang tiang sembung, panak tiang kebus awakné pang nyak seger. Cek seger saja. Karena permintaan, ada permohonan. Doa. Doa. Ya, jadi ibu-ibu milenial lén. Kéngkén lén. Okané gelem, okané sukan, jam 12 peteng, wah, di betén galengé. "Papa, HP Samsungnya mana, Pak?" Samsung, Samsung, bocil. "HP Samsungnya mana, Bang?" Jemaka fotoné panakné gelem pengejar, ya. Oh. Ceklek. Upload ke Facebook. Apa dong? Duh, kasihan anakku lagi sakit, cepat sembuh ya. Oh. Sing nawang ci dah. Hah? Pang maan doa kan ida dané né. Boyo maan doa. Uling dajan umahné né cocok ya bareng ngajak ke yoga. Hah? Maan komén. Kéngkén. Cepat sembuh, Dek. Wah, ada nak teman perkumpulan kan doa dong. Tahu umahné ajak ke bareng senam apa tuh? Aerobik. Aerobik. Cocok. Ah, cocok. Minum obat nak, ing. Kan dia maan doa. Nah, lo umahné cocok. Hah? Biar bisa sekolah besok, lo. Kan semakin semangat untuk sembuh. Dangin umahné mesti cocok. Kéngkén. Lén komén. Apa orang? Amor ring acintia. Tai tuh komén lo. Bener ya cocok, udah mah. Mana jani tuh, makanya yang takon ya bajang-bajang, cewek terutama. Heeh. Pilih HP apa pilih pacar? Nah, jadi takon pilih HP apa pacar? Pilih HP gitu. Pasti pilih HP. Ada gitu. Karena di HP sudah pasti dapat pacar. Man yang di pacar. Kalau di pacar belum tentu dikasih HP. Nah, great guminé jani. Kéngkénang guminé jak makejang suba ngerasa. Suba ngerasa. Oh, cara cai ngajak cang. Ada né lantas dini. Dija. Di Medeleng. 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 Cai ngajak cang, ajak lu memarekan dini. Ngiring Raden dan Ida Raden Tangting Rat. Ibidan tawang ci. Oke. Tuh. Ulun idané nak kucit. Adi, céléng. Adi bisa ulun kucit. Iya. Wajahnya céléng. Oh. Kucit. Oh. Adi bisa gitu. Ibidan ajin idané, oh, ngajak ibun idané tangkil ke Pura Dalem. Oh. Ratu Betara titiang mangda madué oka. Mangda gelis bobot. Jang langsung ada bisa begini. Cening, cening, jang ngelah cening oka karena cening sing dadi obah. Yang penting cening pageh. Oh, sing dadi obah. Inggih. Suksema Ratu Betara, titiang langsung mapamit, mapamit di uling Pura Dalem. Oh. Ajak rabin idané. Ajak rabiné. Di memargi lantas ke puri, Hah? Nepukin lantas Ida Bangkung ngelah panak kucit dadua. Ah, bangkung kucit panak. Moglong-moglong. Rabin idané langsung apa adané mekengan. Mekengan. Beli, beli, gén bidan raga ngelah oka, pang nyak kéto moglongné cara kucit té mara demen atiné. Kéto kengan. Di subané mopot, embas atas okané, jeg sajaan, bles, jeg maulu kucit to. Aku dah, Mas. Dadua lanang istri kucing. Kucing. Maulu kucit. Tu lantas tu lek ati Ida masih kemah. Makejang lek. Ida Tangting Rat maulu kucit. Ané istri maulu kucit. Ida Tangting Mas. Ha. Lantas mulang-mulang lampah jeg adané pasrah pun. Masemeton né kucing. Beli jaka majalan mapinunas dija nak sing padem ya mati ya mati ya kéto las. Begitu dekat lantas di Pura Prajapati. Hah? Ané duran, ané duran. Ida Tangting Mas. Kéngkén. Adi, Mbok Kartini mayasa. Di setra. Oh, di ulun setra. Begitu Ida ke Pura Dalem ané lanang, Ida Tangting Rat. Tangting Rat. Pura Dalem nunas, pang nyak kembali ke cara manusia jati mula. Ah, cara manusia jati mula. Manusia sujati. Ke puja gitu. Suba kéto lantas pada lén alirané lantas guru. Kéweh apa jani pada sing cocok apa jani. Jani ci jacang lén masih alirané. Nggih. Nyamané ngajak jelema lolak sing tahan tunyan selitan oleh pesawaté ngalih bedik iki lakune. Lah, mrek. Betul ya. Oh, nu. pilih. Kadén cang lek dengan beri lilin. Yén umur pada setiman jakné, lah bayu. Cang mara pesu kan cangnya ningalin. Ngomong, ngomong né. Ngomong, ngomong. Gumi grubug. Oh, terus gumi grubug. Ija satu gumi grubug. Itu jadi kalau gumi grubug. Ganti. Gumi maju, globalisasi. Imah. Ngomong né. Apa omongané? Gumi grubug. Tapi yén pidan cang di Sayan ngigel. Brék kélé, mara kéto cok. Kéto buat. Nah, nyumunin, nah, nyumunin, nah. Yén pidan cang di Sayan mara ke sisi, brék kélé. Ternyata nu sisan munyin cini di Sayan, ler, lah. Bin cepok kéto pada pang mencret. Nah, bin cepok né. Pidan cang dini brék kélé, mara kéto cak penonton pria, kéto kedék pidan. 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 Mara cang brék kélé. Kedék. Krik, krik, krik. Besik sing ada kedék no, Ci. Yén léténgné soroh di duri ni nu inget cai. Ini nak milenial lawang sing lolak. Tapi cang berterima kasih ngajak di Sayan. 12 tahun lolak dogler tidak pernah ketemu, mara dini di Sayan ketemu. Luar biasa. Demen ati ai. Di mana ketemu? Tapi cang kéné dija ya cang ngigel jani. Di Bali. Yén sing napak pertiwi Calonarang cang sing ngigel. Adi kéto. Karena cang dija ngigel jani sing cang nunas paica, cang harus aturang kowe. Oh. Kumaha rezeki? Rezeki pis man. Gunane ilang. Rezeki pis man. Gunane. Buat 12 tahun ci sing taén ketemu. Nah, ati kilangan kurenan. Ler ben pidan sing nutin ya. Sing kilangan. Apa maksudnya? Kalen, no. Wis kalen. Ya, no. Nasib. Suka, duka, lara, pati. Ah, cang benar ada satu munyi gini. Jangan tumben ada udang tiban saya dari tepuk. 12 tahun benar, Ci. 12 tahun tiang kan nabung ini. Nah, laibang apa kurenané? Maléang. Adi bisa melaib kurenané sing taén bang upah lah ning. Dia kemo lakuang satu. Terus nyanan nyambung terus ya. Dia kemo nah, dene yang biarpun ya sing ada di jumah cai, yang penting kan tetep di hati mungkin jiwa. Itu sangat tahu. Mak, nah, ini kan ngerekam YouTuber makejang. Hah? Ternyata Lola masih tetap menyimpan di hati. Amunil liu. Berarti judul Calonarang kehilangan kurang. Ajan, ajan. Baju anyar, potongan jantung, uling Gianyar, titiang kedukung. Jadi mengganti. Suba ilang. Wong suud meli sabuk di Dawan. Bumi gubuk. Lalu gubuk itu. Mencicip terus satuan cikunan ilang. Menyiurin curhat cai. Itu kan artinya baju anyar, potongan jangkung, uling Gianyar, ke Klungkung. Kan ke Klungkung. Amah bangkung. Jadi, coba kita lihat lagunya jani. Apa? Jukut kangkung misi laklak. Kan di Klungkung Palembang ya. Baju anyar warna barak. 12 tiban sing ketemu, cek ketemu cepok nyaca. Kira-kira kita nomor WA kurang. Oh, lapor nanti. Baju. Ini sih tadi dagang apa? Udah, mana dong? Sorry, oke, oke, oke. Bapak jadi Jani raga ajak. Aduh, beli kuning. Ngiringang jani Gusti. Adi kemula kuno-kuno terakan. Aduh, beli gumine kepos kati. Itu kan bidan. Nah, jani pun nyenyak jacang. Bang Sepala. Bang Sepala. Weh, mangku. Berada nyenyak jacang jero mangku udah dua dedon. Amat sih orang nemu winter kayak. Munyin keleleng sini sing jek teknir. Enggak. Leklek, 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 pantat. Ayo, mangku. Ayo, gara-gara. Ayo, jalan lagi. Oh, God. Ija, aduh. Namuani matanya. Cinta. Ija, aja, aja. Ci matajenan jero mangku, yén ci ben bidang ngelakonan jero mangku istri. Again. Penghasilannya panjenengan pejati taluh kan manusia. Oh, aduh. Ngelakonan jero mangku istri. Yén ci kan ya kurang jero mangku. Oh. Di ngantep banget ratu, apa tadi kurang kayak bapak ini kayak apa kayak apa. Main-main. Kalau yén, yén cang, jadi cang, jadi di saya, cang. Iya. Nyenyak jajang. Kan. Jangan disubane nyak bisa pelai balia. Baju ban. Mut ye. Ini kabar ini. Hah? Adi di sini lah, kok nak apa? Apa? Satu, satu. Iya, lu kan menyambung adanya. Benar. Di bawah 12 tahun, mesti kan ketemu. Hah? Adanya kengken duka ku timpale gitu bareng. Ada gelah. Au. Apa ada gelah cine? Itu gelah. Nah, kurang caya bos sing ada. Hah? Cikan ulah kurang. Ayo, iya. Asal nak nyilih kan pasti punya. Masuk akal tuh kan. Cikan 12 tahun berpisah. Hah? Ini zaman drama gong. Oh. Cikan lamat masih neng nganten. Hah? Akhirnya maluan sih nganten. Hah? Tolak durian. Hah? Cikan mau nulak kurang. Dek kurang saya satu, jek cang amang nih. Mesti mau baju anyar. Bungut ci bisa cik itu. Ngerti? Okar, okar. Benar itu, nah, itu harus memberikan semangat, motivasi, power of the year. Apa artinya sih tahu aja. Ulah ke pesu di bungut aja sih bisa. Nah, kalian ini demen hati tahu. Ida Betara napak pertiwi disayang. Pantasnya udalan 4 hari, 2 hari, bo. Bo musolah. Oh. Ini menciri disayang lakar nyasan ngilangang COVID-19. Oh, gitu? Sing nyanang jejoh, jani. Sing nyanang jejoh. Au, ini hati-hati nih. Ngadang Calonarang, Pak Kapolri pulas dah jani. Tuh. Kapolri. Iya, betul. Mana nggak tahu. Baju anyar. Itu mah bungut sini. dini buin pedok. Ci nawang baju anyar kan. Iya, be Kapolri tawang. Nyén kadén sini. Nyén kadén. Nyén. Ci sing nawang. Tawang ci. Aduh. Nyén kadén ci. Nyén kadén nawang. Né semetoné Cokoda ada-adané Sukawati. Eh, bungut. Di keles nasi. Yén pidan kan lét. Tes kita nak saya. Nak jamul asli. Oh, jadi ini, ini ngemang. Ngemang. Eh, itu aja, Mang. Betul. Asal be dadi adi pejabat ngengal. Ya, aja ngidih petani sesuunan. Vaksin selamat, coba aja kemana? Beh, paling ci meli di Mangga Dua Gianyar. Ih, cakal cang bangun kéné, coba aja, cara memisah, coba aja. Wih. Tumbén tepukan aja, tepukan bunguté terus ngomong, ci. Lah, artiné wah uli Klungkung, ci kamasan, cang kamasan, ya kamasan. Nyén ida, nyén ida. Ida cekurda ci watani kelen. Betawa ancen, ica ngomong apa saja. Kéné ceritané, ipidan di Puri Ubud merehab merajané. Bapan cangé magaé tukang kemu, sisan kayuné anggon kemulan bacangé berarti kan memisah Betara Hyang Guruné. Kunci sisi nawang, ci. Waduh, Betara Hyang Guru. Ulian pelinggih ring merajan Cok Aca, tunas kayuné, ditu anggona rong telu, ya memisan tugasné. Bapan ya. Hah? Ke puri. Ujang. Nunas lat kandang céléng to. Anggona kandang céléng masih ditu jumahné ya. Berarti kan céléngné di puri memisan ya, iya masih. Iya, cara céléng. Muci céléng to kéto né. Mana ada orang kita memisan. Nah, jadi tergantung penonton jadi di Sayan, makanya luar biasa. Tepuk tangan ring Ida Dané semeton titiang sareng sami di Sayan. Semangat, semangat. Luar biasa. Aturang ya. Ini jelemané ija kadén nyopet blut pada ngalih kaé. Salah, salah, salah. Ya nelpon cara beli, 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 tolong beli, beli, ngayah, ngayah, beli, beli, beli. Nah, keketuan. Nah, yang penting beli sing berangkat, cek ayah beli keketuan. Beli nyatet jadwal. Keketuan. Ini ujang dadi keles, jadi nas itu. Ini bos kena berpindah dari DPD RI, tuang ulun dari wakil rakyat. Oh, jadi bongkar pasang itu. Bu, 10 tahun. Oh. Nih, roh amunian ini terakhir cang kali ini waktu ngaben masal. Oh. Kampanye waktu itu. Tugas tuh. Au, ya so ngigel, mana tinggalin suara sing ada apa. Cara pilih sih. Ada liu ini. Bukan tuh. Open luar biasa. Jangan open. Open mumpung sing ada. Hah? Kurangnya jaga alih-alih. Alih-alih. Open lu. Jelema. Anak alih-alih DJ ya, orang kita. Wih, sahabat baik. Pidan cang DJ ya, cang ngigel, pidan inget ci. DJ ya ngigel, di sampingnya ya, Bo. Li, cang ngigel. Nah, tenang, Den. Den, di samping malu kaman beli nih, Bang Man, bon-bon, pergi doang. Begitu terus ngajak. Akhirnya Pak gabung di Yayasan Pui. Bu jadi mengidang alih kaya ke Payangan. Wah, itu jasanya. Iya. Artinya makejang. Makejang. Lat apa make up nih, idih aja ya. Iya. Begitu baju-baju nih, idih aja. Idih aja dong, Pak. Begitu kayaknya kurenané kayak. Aduh, tuh, tuh. Nah, belum itu prosesnya. Kucing. Oh, nih jadi gumi kerupuk. Satu. Satu ané pancing awak. Oh, muni liané. Muni kaméra si panik kangenan di YouTube. Di YouTube. Ya, keumuman, boy. Nggih. Nih. Ida dané semeton titiang seluruh Bali puniki yang ingin melihat penampilan Lola Dogler. Hilang saatnya sekarang. Jangan minggir berarti. Lola Dogler dan Denok akan lagi cingklak-cingklak di dalam panggung. Nah. Tapi dengan catatan Calonarang, Ida Betara Napa Pertiwi, mara yang igel. Yén sing hidup, sing nyak. Yén HUT STT, sing nyak. Adi sing nyak. Ah, sing banyol. Yén Napa Pertiwi sing banyol kan sing engkén Ida Betara uning. Dini selamat man. Dini suba mancap tanda tangan Ida Betara. Ida Betara sesuunan, yén jani ngayah. Ngayah. Menjepan ke rumah, betelpon aja bos saya. Mana rezeki? Mana rezeki? Terus jani ngayah, nyanan telepon aja bos saya. Mana rezeki? Karena kurenané ilang. Nah, jadi sing cang nyén nyak jak cang. Harus sekali nih, belum aku, ayo dulu. Iya. Bungut sih menaik pada jero mangku. Artinya tanya, itu jadi jero mangku. Tinggalan mat suargan ini. Itu suargan. Eh, jalan, jalan itu penulasan. Suargan. Nu bajuné ya. Hah? 10 canggo wék. Jadi sembilan sini yo. Gua makasih. Né mesti ingetin sejarah. Ayang né bin, ayo bin. Ayo, cari deh, set. 10. 10. Sembilan. Hilang. Delapan. Né, tulis pidan namanya deh. Nah. Né tumben punyan mau londre, makanya lebih boning. Boning kanané wék. Wah. Tuh, banyak. Tuh, kan lah, mesti. Tadi DPD bisa. Memang kain. Tuh, gitu. Au. Cai ngajak lu, ngajak cang. Au. Dini lantas memarekan. Au. Ini Pak Cinawa nih. Dia bawa dalan nih, Bos. Teleponan cang, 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 cang. Oke. Lah, lah, lah. Mulai, Jo. Oh, lakar odalan di pura. Di pura. Pang mana peci selametan. Pang seger cai ngalih gaé. Bener saja. Jadi odalan di pura dalem mulih yang cai gitu. Begitu? Mulih, Cang. Mulih, Ci. Mau mulih, Cang. Begitu ke jumah, Cang, mau mandul, begitu meseh, Cang. Pura, Cang. Ajak mémén cai. Mémén cai. Ajak panak cai. Man kurunané? Yang ada. Begitu, mah pura, Ci. Mah léak. Nah, itu tadi dorian. Oh, begitu ke pura, Cang. Begitu di pura kan, Cang, kamu. Begitu kayaknya yang baru pengintel aja nih. Oke, ini dari semeton di Cang sareng sami. Hah? Para bakta sareng sami niki, banyak ida betara sesuunan niki ring dalem. Nah, pengintel. Dané jero mangku sampun usan ngopasang aturan duéné, sané mangkin ngiring sareng sami ngaturang panca sembah. Bakti nih. Bakti, Ci. Au, Cang, si malu. Wih. Kena kaé si malu ya, ya, betara nengok uling gedong kangin, Cang. Masih malu tepuk. Masih malu tepukin aja, aja betara. Oh. Maluan man rezeki gitu kena kaé. Coba gitu. Ngiring-ngiring aturan bakti, mangkin uspa puyung dumun. Begitu? Pertama uspa puyung, Om Atma, Tatwatma, Sudamam, Swaha. Oh. Usan mangkin uspa Surya. Sekar petak. Om Aditya Sia Param, Yote Rakta Teja, Namastute, Sweta Pangkaja, Madiastem Baskara, ya Namastute. Apa sih? Apal, mantra makejang apa? Ulian ngapalang mantra, kok kurang liang ngerti. Peselek kurang mantra. Begitu set ya suud, mabakti. Nggih, ida dané semeton bakta sareng sami, santukan sampun samian ngaturang bakti, ngiring mangkin nunas wangsuh pada Ida Betara. Wangsuh pada Ida Betara. Nah, ci wangsuh pada. Au, jero mangku. Mendak tirta di gedong kangin. Turun tirta. Tirta ketemu. Saking luhur. Saking gedong kangin. Oh, gedong kangin. Sini saking luhur, gedong kangin. Jero mangku menyi. Menyi ratang. Ratang. Ah, menyi ratang. Menratang. Ambil tirtané. Yo mara nyemak tirta jero mangku cai. Mangku dalem gedé no. Mangku dalem gedé. Kebangluh jero mangku. Oh, Ratu Betara, Ratu Betara tedun, Ratu Betara paica wénten ngéténg-ngéténg tedun. Nggih, gitu. Siap, Cak. Paica Betara. Au. Wih, pang sing malu, pang maan paica kita kena cai. Heeh. Cak, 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 jero mangku, jero mangku, napi nika paicané? Mimi Ratu, la, la, lola, lola, jero mangku, mirah delima, gitu. Lu kencang di titané sajan barak ngrenep no, Ci. Wih, paling malu no cang nunas, jero mangku, tiang paling malu nunas, Ci, nunas, pangengalan man kurenan baru, gitu, Ci. Nunas, nunas. Cai, oh. Dikit ni inget, Ci, kurenan baru. Tak tuh, deh, jadi bagus, tiang ini. Bos, paican itu, paican. Oh, nunas itu, Cak. Tis, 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 tis. Nunas ping telu, kros, kros, kros. Coba gitu. Wah, temen payun cai. Oh. Begitu mara lanjutan, tas dia makejang krama. Makejang krama ni. Iya, suud nunas tirta. Nggih. Nyamané makejang, mara enten jero mangku. Nggih. Gigin mangku ni, Cuk. Dong suba ya gigin mangku ané palsu tu metlempung orang mirah. Uling telung tiban jero mangku masiksik mangku amat barak gigi tu. Aduh. Man, paica. Terus mau utah-utah aja makejang. Aduh, makanya guminé jani bersengkaruan apa, no, Ci? Ya, Bang, tongos di putih. Ya, Bang, dadi pandita. Selfie, bener. Oh. Upload dia mediman. Ini kita menang, tau. Itu pang sing gitu. Tahu, begitu, Bang, dadi nongos di putih. Apa dulang kita ini? Begitu, gitu gumi jani. Makanya kéweh menilai seseorang, jani. Nah. Nah, jero mangku. Nah, juga manusia. Ya. Sing itu. Saya asal manusia. Nu masih ané gitu-gitu, nu. Ini jadi dia demen bayu tuh. Bertampiak. Ida dané semeton. Ija ngalih sepan. Ajaan. Mara. Dané tukang undang mara. Wih. Bin bahasa Bali, bin bahasa Indonesia. Tuh tukang undang polos ada di kayak bahasa Indonesia, bahasa Bali, situasi. Nah, kena situasi. Betul sangat. Yang penting kan ning. Adi kena. Berarti ci termasuk pemuda banyak ide. Banyak gagasan. Ya, jadi kira apa satuannya? Apa satuannya? Ngiring di kerupuk. Ngiring Ida sesuunan cai, sesuunan cang. Saja. Ida Tanting Rang. Ida Dané Gusti Patih Taskara Maguna. Adi Taskara Maguna. Patih. Apa ini satuannya? Kata cai Calonarang biasa. Oh, gitu. Ida Tanting Rang. Tanting Rang. Pidan kena uluné. Radén. Mastakan Idané. Jauh lebih pidan kada Taskara Maguna. Mastakan Idané ulun Idané nak. Apa? Merupa céléng. Bawi. Oh. Wih, wih. Suba lantas kita nunas, lantas di pura dalem, jani suba dadi manusia sujati. Ba jani ba seken artiné. Ba dadi manusia sejati mah. Masih ngrerek, kening. Nah, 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 tangkil, tangkil, tangkil. Ida Radén Tanting Rang. Oh. Mana, mana, mana? Inggih, Ratu Radén. Ratu.